Mae adeg yn y doleg yn edu bawb feddwl yn ôl dros y flwyddyn. Ond eleni, mae'n rhaid I fi weid, o'i wedi blino yn lan. O'i'n anghofus, o'i'n cymysgu pethau, a dwi erioed wedi tymlo mor hen. Ond mae sioned ni wedi bod mor dda da fi. Paratoi bob pryd o fwyd I hunan fach. Yn mynd I edrych ar y nôl I, dydd a nos. Chwarae teg iddi. Achos o'i'n gwybod bod I'n dal yn grac da fi am falle helpu prynu'r deri fel o ddim oen. Sneb coet fel tili, os e. Pwy sydd wedi gofyn am power of attorney? Just gobeithio byddai'n dal ma I gyfarch y flwyddyn newydd. Pobol y Cwm, nos lini nos Wener am 8. Cynhyrchiad BBC Cymru ar S4C.